Boma la Mzimba on this beautiful Sunday evening. Ndine Brian Banda kukulandirani programu yatu yapadera madzulo ano ya Hot Current. Kukupatsirani programu imeneyi kuchokera kuno kumbala chanda because we have just finished covering the rally ya Malawi Congress Party under the invitation ya the Honorable Mumba. Ndiye ngati mukumva nyimbo kumusiku ndiye kuti nyimbo zikulakatika za Black Missionaries. Koma ndikufuna ndiwalandire andevu zamwayi tidaonera kalekale tikuthokozeni poti chita karibu madzulo ano. Mayankhula bwanji inu timakumana daily muona program iyi tidaonera papita mwina chaka tidakumana so tili kunjeni tinkatina ndi function ina ake kulilongweko chabwino amalandira achina gerezeda chabwino tidapanga so kuti kale chabwino awa ndi bambo Jona Pamkuku koda kuti ndamtsukuluzi okay. Ndi amsuku anda amtsuku ya ndeni manena kuti tikuthokozeni pokhala nafe madzulo ano. Programu iyi poipanga idali ya moto ndipo idakali ya moto be mpaka pano ndi programu yotentha kwambiri. I wanted you to comment on the hotness ya programu imeneyi. Chifukwa chake even dzinalo yes timati Hot Current kutanthauza kuti timakambirana nkhani zotentha zimene zikutrenda nthawi imene yoyo kupereka feedback pa nkhani zikulu zimene zikuchitika mdziko muno kwa wali maudindo amene amadya misonkho ya Malawi timawalankhula kodi mukamadya misonkhoyo mutakhala m'ma conditionam kunjaku anthu akuti zakuti mukumva ndi cholinga cha programu lero tikulankhula pano pa 6 April in the year of our Lord 2025. 163 days to polling. Mtimamu ukukunda bwanji apa Mkuku 163 days tinkanena kuti 5 years imaoneka ngati mtunda wa utali komatu the D-Day is on us. 163 days to polling. Inu mukuiona bwanji nkhani amati ukanama sikuchedwa kucha wina kandi khasala kandi MP kandi president mene timavota dzaka 5-6 zapitazo ankaona ngati September safika akaona ngati chocho koma September mene mukunenera masiku ndiye kuti akuthera kuchitseko zofunikira kwambiri tidzikumbutsana pano tikamakumbutsana sizingakomere onse ena zizikukhanga kuti tukatsinikiza tsamo la m'maso kuti bwirani kapiripiri nkamwa komabe tikuyenera kunena mmene wanenera Wanda aliyense amene ali mdindo amene akuti akukhala mtauni chifukwa cha misonkho ya Malawi ameneyo ndiolo zimpweteka cha mtundu wanji. We have to remind them why we put them there. Ngati akulephera tiwauzenso kunena kuti apa dzikuvutani apa. So program ya Hot Current nthawi zambiri simabalabwa abale nthawi zambiri amakhala otsonya because we stand for the truth. Timakhala ndi mtendere mtima. Oyimba wina ndimamkonda kwambiri Phungu Joseph Nkasa mu nyimbo imene amaitcha kuti mtima mmalo adalemba mawu amphamvu kwambiri. Kodi zolemba anzanu wena anachita mwano posamuka nyimbo anzanu wena anachita mwano posamuka anamenya wanthu kutukwana mfumu m'mudzi muno mbewu kudimba adakapopera poizoni kutsirika minda kuti adalima aone mbwadza anakumba munsewu ndipo mulatho adauthyola kunali chingongole kukalabu anathawitsa anadula minga kukayiunjika pa mjiko anasiya wanthu ataombanitsa mitu chinthu chimodzi chimene adayiwala nchakuti chowuluka chidzatera ndimafuna muchite komedi koma mwaiva nyimbo chimene adayiwala kuti chowuluka chimatera 163 days to polling. Chitera tu ikakhala ndege amayamba kuwauzano ma cabin crew kuti prepare
for landing. We are landing, yes. Ndakuti makruise ano nde imamba kusika. Kuti taulukano pano pati ufuna tiyambe kutera. Nde khalani okonzeka kuti tikutera. Nde abwana tikutera. 5 years yatha tikutera. 5 years jayatha titera. Timafuna tiyambe ndi developments happening in Malawi Congress Party. Tikumva kuti pakukhala ngati pakuponyerana mawu. Pakuponyerana pali kuponyerana mawu. Kufunika kwake kuti chipani cha Malawi Congress chikhale cha mphamvu ndi kuti chikatere bwino. Nkotani ndiyambire ndino apa nkuku. What are you hearing from Malawi Congress Party? Ndibwera directly ku Malawi Congress Party. Komano ndingokamba mwina Zankasazi? ndifuna ndikamba. Ikone kuti nyimbo ija kuti. Ayi, ndifuna ndingokamba kunena kuti kufunikira kwina ndiyambire pamenepo. Yeah. Mulamuliro wa democracy omalemekeza maganizo aena ulakusemphana ndi anu. Yeah. Nkotani kuopsa kwa ndale zotcherana in its real meaning, literal meaning. Kunena kuti tikamati ndale ndiye kuti nkutcherana. Kuopsa kwake nkotani. Ndikatero ndibwere ku MCP sindichedwaso. Okay. Chifukwa signs are very clear kuti kumene kukoneka ngati kuti kuli ziponyongo mbulu kumeneku ku MCP ku. Ndinene chonchi kwa zaka zambiri Malawi muno takhala tikuonera ndale zimene anthu ena amaona ngati kuti kuti iwo achite bwino pa ndale adziwike pa ndale ndiye kuti awa akhale pansi. Yeah. Yeah. Akamati apanga ndale iwowo ndiye kuti ansisa amene amathamanga kuti akafike apo ndimpange china chilichonse asakafike pamene pacha. Yeah. Ora atakhala kuti anthu kunako akufuna ndimanena mobwereza kunena kuti democracy imawapatsa anthu ngakhale wamba. Yeah. The freedom to choose and make decisions mosakakamizidwa ndi anthu ena kapena ma systems. Okay. So what I've noted over the years, tapanga breed andale ena amene mitu yawo, sorry to say this, imaoneka ngati kuti mawa ena tothokamo. Yeah. Machitidwe yawo. Yeah. Number 2, ena akakhala kuti ali ndi zindalama nthawi zambiri zimakhala zoba misonkho ya Malawi. Zachuluka zindalama, they have got much power. Mitu yawo imakhala ngati kuti mwina kamwa akamalankhula zinthu zawo simapanga connect bwinobwino pa mgwirizano ndi brain yawo. Amaona ngati kuti they have it all. Zimene mukulankhula ziti amayiwala kuti there is some day of reckoning. Yeah. Kuti imafika ndi tikuzanena kuti tinkane na uja sizi. Getting back to MCP, silingayipewe MCP kuyikamba pano entirely. Yeah. Chifukwa chonena kuti as we speak it's a governing party. Yeah, that's right. So it's very worrisome chipani cholamula chikamakhala kuti chikukhomana at a time ali ndi responsibility kwa Malawi 5 months yatsalayi. Yeah. To make sense to Malawians. Yeah. So to answer your question, mwina koyambirira ndikuona ngati kuti ku MCP kuli friction. Yeah. Ndale zina zapadzana, machitidwe ena apadzana ndi machitidwe ena anyuwani ndi ndale za nyuwani zukrashana. Okay. Choyambirira ndiyambe pamenepo. Mwina ndibweranso. Mubweranso. Wina adanena kuti amshisha amakhala amphamvu kwambiri mukakhala pakatipa. Ndunena so. Ayi. Kodi ndasina kulandire ndi lupa. Ine dabe mphero ndinonena kuti muzibwerabwera. Kona kasama letsa ndiyawo. Achimwera lusizikateke. Ayi, achimwera lusizikateke. Ayi zocheza. Amaletsa ndi uyu. Program zone. Simulakuba bwino yayi. Uyu ndamino ndina kuti mwere pamenepo. Waisasa kuti mwere pati. Amakana. Ndikwauza ndiye mupanga program ayi zoma ndilengazi kuti mwatsimidwa azindariya ayi osamanyanyala mungu uyayi. Banda ine manena kuti Amutalika ku APM ku Mangochi amakonda kuona program imeneyi. Okay. And I know why. Adasindikira mochedwa kuti adamba kuionera mochedwa. Okay. He keeps on telling us every time tikakumana nawo kuti inu hotikale janu jamu nandipweteka. Izona Now I think anapanga chikalizo kuti ndizimvano
kodi ndi chani mwina chimene ndimaphonya ndi anthu anga. That's right, yeah. Zimene anthu ena amene salandira ndalama kuti apereke uphungu amapereka. Chifukwa anthuwa ali nkuthekera kuti amamva zambiri zimene ife andale sizimatifika m'makutu mwathu chifukwa anthu amatchinga. That's right, yeah. Ndiwo wamamva. Pano tikuyankhula pano alipo anthu ena okuti mawa azanena kuti koma anthu aja tikanangomvera. Yeah. Guys, mulonda anati kuli kucha koma ukadali usiku. Zona. Ngati pali funso funsani tsopano. That's right, yeah. Mwanena inu apa kuti olo titasimbwa mtundu wanji kuti tikuuluka tikupita ku America tikhati kuuluka kani mawa zangati. That's right, yeah. Amakwana timatera. Mbalame ikutera. Zimene zinali pasi zifuna zione kuti nzathu imadaterere. Aulukaso kapena titauluke ndife. Yeah. Futo lilipo kwambiri ndi mtima wokuti tafikapo. The arrival mentality. Kuti ineyo ndafikapo, ine ndine wakuti, nonse muzindimvera mwakuti, ndili ndi zimphamvu zambiri, ine ndamene ndimapanga zokuti tonse tipange bwino. Mutu umodzi sumaseza denga. Yeah, that's right, yeah. Tilole kumamva za anthu ena. Even zimene zikutipwetekazo, as long as zili zoona, tichere khutu banda inu ndine timakonda kunena kuti. Phokoso likamamveka munthu kuyendesa gali moto. That's right, yeah. Ukhoza kupanga zinthu ziwiri. Kupanga ignore phokoso lija. Yeah. Kukweza choyimbira ngali moto muja, kukweza mawindo ndisalimve. Yeah. Koma phokoso lija likutali. Yeah. Kapena banda pasisa nwailesi. Kamoto imukumva kukhanga limene pake paulira china chake. Yeah. Tapangapo meti mabwera kumbala chacha. Zona. Timazamva ngati tayala latiphera. Zona. Inu munandiuza kuti daimani tione tayala. Tione tayala. Sindenanene kuti takweza ni galasi chisamve. Driver bwino. Mwandiuza Amayima. Zona. Driver bwino amayima. Sana paka so makanika. Sina pange makani. Zona. Naima nkuyanga na Zona. What are we saying? Sizingatheke banda olo mutakhala kuti ndinu akaswiri cha mtundu wanji kuti 5 years iyi mwapanga zonse zabwino zokhazoka sizingatheke. Andi anthu ngati akubwera kunena kuti apaso mukhoza kuchita bwino apa simunachite bwino sadani anu yani. Actually amene ndi amene mwakonde bwino chifukwa kukuonesani mukhoza kukonza nthawi mukadali nayo. IMCP azindikirenso kunena kuti boma ili losonkherana. Yes. Nkulako kuyankho choncho? Ayi. Muli mavoti a UDM mboma ili. Yes. Muli mavoti a Khumboka chali mboma ili. Yes. Muli mavoti ajana ungakhala na nyanyala anzano achakufa. Ajihana. Yes, I know. Mavoti wasali muwemu. Kodi achisiso awo walimo. Andu ukayika. Achisi. Ndu ukayika koma. Koma anali kumbizana. Anali momwemu. Koma nasonkatu. Anasonka? Mavoti. Kodi Joyce Banda so mavoti also sanali muwemu. Yeah. Ndi IMCP azindikire kunena kuti for almost 30 years adalephera kulowa mboma. These are facts. Yes. It had to take mwana wa eni wake Saulo Sichilima. Yes. Ndi anzawo kuwathandiza kuti alowe mboma. Yes. Kufunika kwake koma kumbukira kuti if we are here osati kuti zato khaiyayi anthu ena they worked day and night kuti afike mboma nkotani. Ineyo funso ili labwino kwambiri. Ndi funso labwino. Yes. And kwamina amakonda MCP and the leadership kuphatiza pa chakwera. Weni kuti chakwera ndi makonda. Yeah. Kwa MCP ko funso ilili lizikhala ndi a deeper reflection. Yeah. Why? Ma chances a possibility yonena kuti wathamangitsa mboma chifukwa paokha sanawinepo kwa nthawi yayitali. That's right. Anawina parasonkhedwa mmemo. Yeah. Chimene chicho azichiganizira kunena kuti komatu patokha sitinawine patokha. Anatithandizira. Tikhale bwino ndi anthu. Yeah. Very important. Yeah. As we speak, azibale awo amene adawathandizira kuti mmemo utheke adathawa. Yeah. Zona adathawa. Kuthawa kosuti angothawa kuwakhala pansi. Akuthawa mayo ndachiona ine uku. Ndachiona ine uku. Abwera ndi nkhani. Mwamvetsetsa. Nkhani zimene zija kwa munthu odali konko. Sangangonera kuti hayi basi akulira ku opposition kumande chabe. Anthu amvetsera. Sanali konko. Kodi mukuti mwayendako bwanji? So MCP especially anthu ena amene akumazikuda pa mtima kumanena kuti boma ndi lomweli. Yes, silimadana naso zimene zija. Boma ndi lomwelo kwa anthu amene akhulupirira choncho. Koma adziyang'ana nkumanena kuti kodi amalawi pa ground akuti chani. Ndinafunsa funso limene chifukwa cha zimene mwanena inu kunena kuti
pali ena amene akuyankhula mwathamo. Arrival mentality. Akuyankhula mwathamo ku MCP ko. Yes. And lero tikukamba nkhani imene because they are like camps. MCP yomweyo banena kuti kodi iwe ndiye MCP wandani. Kodi muyangana kuti. Akundipasa masayi ndi usiku kuli zochitika zambiri abana. Ma technician akundilozera zinthu ndi ndikufuna ndipesese kuti akuti ndiziyangana kamera yanga ndi. Panja atupano. Fatili panja ba. Olo chulu akunduze kuti apa. Chulu akugwada uku Aleso akulakula zinthu uku. Kukuchitika zambiri. Ndakuonani kuti mwathawa. Yes. Maswana amachita mwazumwana. Maswana ndi madziwa kasi ati maswana amachita mwazumwana. Ine ndatakudaona chani kumbala chanda. Ndinafusa fuso limeneli kuti MCP nkofunika adzikumbukira. Yes. Kuti chakudyachi ndi mmemo adasonga ambiri. Ndipo iniyo tumayankhula zamveka. Yes. Kungofuna kuphera mphongo pa zimene mukupangazi. Munthu ukakhala kuti wathandizira. Inu mufuna mukatenge ndalama tili kumbala chanda kuno mufuna mpite pa utinipo mukatenge ndalama. Koma mayendedwe mulibe ine ndi njinga. Ndikuti banda teni ndikuperekezeni panjinga apa mukatenge ndalama zija. Tikakafika kwa utini kuja inu nkutenga ndalama zija. Nkusaona kufunikira kwa njinga ija. Nkumakapitirira kuti tionana ndikupita kunzimba muona kuti mupanga bwanji. Utakwera njinga yanga? Utakwera njinga yanga. Ndiye munthu wazaona kuti ndizimene kundichitazi awa ukamba za anthu amene akhumudwa. Tikukamba nkhani imeneyoyo tikuyankhula pano. Atupere muluzi a UDF. Dalitso Kabambe a UDM. Ndi a Enoki Kanzinge ndi Jehana a Ford. Taona zithuzi zikutuluka kuti awukambirana. Kuti ambwana. Khanga ndi nthawi yakwana imene timafuna maubale. Chifukwa kunena moona mtima 50% plus 1 padakali panopa ineyo ndili panopa. Sindikumuona munthu akudusa pakamodzi. Even akongeresiyo? Sangadusa bwana. Sangadutse? Tisinena zoona. Sangadutse? Ndipo amve zimene zizi. Palibe atapeze 50% plus 1 pakamodzi. Mufuna anzanu. Awaso inuso mama kumakhala bwino ndi anthu. Kumakhala bwino ndi anthu. Munthu ujaona nkhubudwisa popita uko. Ndiye kumufuna no. Ujawantenga njinga yake. Utatende bali kanswahala utinipa. Kuti akomabanda nakupasani papaya, papaya lako halikakoma. Mutaje papaya mwakuta ndiye mukutuza ta papaya lako sili makoma. Sili makoma mutakhuta. Simunanene kuti ndrosa koma bwanji tikudya mucha. Can you say that again? You say that again. Unganene kuti papaya hayi. Yes. Sama koma utakhuta wamaliza kudya. Zona. Kumanena kunenene ukumbusana kuti kodi paja maja papaya uja ndiye muzita papaya wako sama koma hayi. Zona. Kusakoma kwa papaya kusanenedwe mutakhuta. So kukumbukira ichi abana kuti kumakhala bwino ndi anthu. Chifukwa umafuna potsika. Yeah, that's right, yeah. Ndeya kwana nthawi neti kuna tikutera atu pachapa. Tikutera Ndakwera mwamba. Zona. Ne nthawi yakwana. 37,000 kilometers above sea level. Bapazi amawerenga. Ndiye kumeneko tina masula malamba. Masula malamba. Chifukwa ikafika pena amati masula ni malamba. Ndiye anthu amaitana kuti what type of wine do you have there? Akuita ni satu zokumwa imwe mundege. Ndama kukaniza ulokakoza bwana ndege ikafika kuti pilot wayasa kuti kindi kuti limange malamba. Tufuna titere. Ndifuna ndikakoza makuza na ayaso kule. Simukakozaso. Mukakoza tikatera. Sinthayoenda indasi. Iya sinthayoenda. Pano microphone. Nthawi ya fastening the belts again. Sinthayo upite ku gents. Yeah, yi. Imsatero. Nangota kanka mwazi. Nangota kanka mwazi. Kobano. Imsatero. Mene kubwereramu. Mene kubwereramu. Umene opirire. You never know. Mene kubwereramu ikamati there is a reason why amane kuti kamanyamuka tisamalitsa. Yes. Ikamanyamuka samalitsani. Yes. Ikamateraso ikamanyamuka samalitsani. Amadziwa abe kuti pakati pa pakhala kuyerekedwa, pakhala kusimbwa. Anthu apanga kumwaso uzani makondo maita tisati kuita litsamati. Yes. Kungofika basimati. Yes. Kutafika bwanjo meneko. Kwatiko. Tukamba kuti mina manje. Nanga nkhani ukambi ukanisotu. Simawa inosoma konda. Ezona. Inu simungaje chakudya samati. Panopa katika nthawi zake. Wafunika kumbala chanda. Wafunika. Unaso ndimene taja mpunga kumbala chanda. Kuna libeti. Taja loko chicken kwina kwaje huko. Yeah. My thought was kuti nyimbo ya Kasa kodi nkulu yutu zimangovuta.
kuti mwina zauzimu ambati ona and off komano it's very powerful kuti atachita zonse zosimbwa zija munyimbo ya Kasamuja chimene adayiwala izatera osamayiwala ineyo izizi ndakhala ndikumanena kuti or amene ali ku opposition in this case even at DPP amene there was a time anali mboma anachula mtsogoleri wa chipani cha DPP amtalika kuti amakonda hot current and he gives feedback. He's one guy who argues with you koma amakuza kuti sindikukulizana nawe but I respect your opinion. That's how parties are supposed to handle the issues. Tita kusemphana koma I'm not your enemy. Unfortunately, what is happening in the MCP, we're there. Ndimantha, if they don't handle this one very carefully, MCP as we speak, ili ndi ntchito yokuti isonkhanitse mfundo zouza Malawi waye avoteredwenso kachiwiri mu September. That's right. Chimene chisapatsa mutu chimene chonso. What have you done after all those campaign promises in 2020? Mwapanga chani kuti tikupatsenso vote? Chimene choncho chisapatsa mutu. Leroli akamamenyana mmene tikuoneramo chifukwa kumenyana anthuwa. Takhati kumanena kuti akumachana amayikana akankhande kutsogolo sikuchitika ndithu. Atha kutanganidwa chonchi kukhomana not realizing ali ndi mpando waukulu okuti awathandiziraja kwera kuteteza the presidency. Koda kuti chavuta nchani? Mwina ena, can you break it down for us? Chavuta nchani ku MCP kuti aponyerane mikondo chonchi? Sapwetekana maso? Arrival mentality. Sapwetekana maso anthu? Apwetekana maso. Apwetekana maso simungaponyerane mikondo kumaona ngati kuti tusewera. Kuti ali sazemba? Ayi. Arrival mentality palena akadafika iwowo ndi iwowo. Mama nena wawa, they are more MCP than anyone else. Ifendea MC, ifendea Kongo. Chifo olomumbayo. Tambwere. Omubwera. Okay. Chifo yoti even is kamba wakuponyana kankhande. Ma primary zako. Kodi kankhande nchani? Minga. Minga Okay. Ndiamba ponyana kankhande. Anaitula nyimbo ya Kasaijatu. Chabwino. Ili munyimbo mujatu. Kankhande nakamika badrawo kuti wina akasamwe somazi pamenepo. Kuipa mtima. Ma primary zivili ziwezo kuchitika bwana. Umapezeka kuti anthu ndinu achipani chimodzi. Mukuyikirana candidate wina kuti akampweteke nzanu. Before you even start fighting the enemy outside, you're fighting amongst yourselves. You're weakening the structure. This is the time that ngati kunali ma differences whatsoever. Maine ati muzisiye kumbali nkunena kuti olo titawina phungu wose 200 nkanthu. Nkuluza pacha kwelapa. The biggest opposition. That's right. Because we've lost the president. Yeah, that's right. Mamodi Zimenyanina 2030. There's 2025 that we must cross. But you have people that are so selfish, people that are thinking about themselves. But akaklaba masoba bwana ama anamiza bwana ongada kupanga za bwana. Abwana amena kutaza auza kuti kodi iwe tabwera so iwe. Say that again. Akaklaba masoba bwana. Say that again. Amafuna mana miza ngada kupanga za bwana. Koma ndanthu amene akangozungulira kumbali. Ndamira kupanga zosokoneza bwanayo. Nde bwana amamusokoneza. Zona Banda mukumayankhula izi. Ndi anthu ena nikacheza ndapa nkuku akuti mukupanga sakuti. Zona You understand? So me as a bwana, I need to start watching you. Yes, zona Kuti kudawa kumazadandaula za banda ndikakhala nawo apa akundiuza kuti chonse chili bwino. Akangozungulira kuseliku. Banda upanga sakuti. I need to start watching you. And make my own assessment kuti kodi what is the problem? Kodi iwo abwanawo sadziwa kuti anyamatawo akwaonongera zinthu nanga akakhala pamaso pawo pajama amalira atu ena atu kuti bwana ndikunena zoona ine bwana mpaka ulira kodi inu yes bwanayo sadziwa kuti uyu ngosokoneza uyu sikulina ndanena kunena kuti zimachitika mmoyo ine ukhali zisisanga kumakhulupirira awawa kumauza ndithu mutu mangamu ndikukhulupirira kuti asisa satenga izi nkukandiyalutsa kunja edi koma tsiku lina awa umunthu ukadzathawa because what I was telling him on trust umunthu ukadzathawa adzafuna kuti andiyalutse ineyo ndiye amakanena nokunja koditu atsukuluzaja ali ndi amayi athu achitatu koma kukucheniko
Kodi nkuti bachi. Ndikupera kali chitsanzo. Oh, chabwino. Chitsanzo. Oh, yeah. Kodi chitsanzo kodi bwachi. Ya chabwino. Amofuna ndichimvesese chisanzo. Chitsanzo. Chabwino. Chimene mtsogoleri wa chipani cha MCP and not just in NSP, any other political parties, UTM, alipo anthu amene wawa. Amene akabwera pamaso pa Mutharika amaoneka kuti yes. Akabwera pamaso pa Kabambe, yes. Pamaso pa Joyce Banda, pamaso pa Chakwera amaoneka so kuti ndangero ndithu. Koma kumbali chimene tikufuna ku MCP and izizi ndakhatikulira mobwereza. I know people in MCP amene akuganiza osaliza pa September 16. Mukuonera program ya the hot current amatuza producer wathu kuti we lost some sound. Kwa maana ndikuchire kuno tili kuno. Kuchire bwana. Ndikuti even program ikuteka baba. Anthu atadasiwe ziwezi kuchitika. Ezona Magali moto ayasa zinthu. Ezona Ifalo nyali zikuyakazi simagetsi amene. Magali moto amene. Magali moto. Ya ndiye amayankhula ndani. I think Mankhula ndi. Okay. Yes. Ndimona kati namaiza my thought. Okay. I think ndimanena kuti Magamba zama bridge. Magamba kunena kuti there are two bridges. There are two bridges before 2030. Bridge ya MCP yoyamba imene achipikisheni aima amene ala Malawi. Ndi pa September 16. Amalawi aima pansewu. Aima tu chipikisheni tu. Nanga akumanena kuti Amalawi afune kaya asafune tiwina. Namumva wina akulankhula kwa MCP kuno. Mene kono ndi kulankhula no kokhanga kuti mutu. Kuyankhula kota? Kokhanga kuti mutu sugwira ntchito. Sunganoda Amalawi afune wala asafune. Inu simunamva? Abrani, anthu andalama nkwazi zimenezo. Okay. Patrick Mabeda amatuza kuti ukawina frames. Mwanyi amati mmenyera kufa. Amati tibulatu. Amalawi kaya afune kaya asafune. Ine ndakupa ndithu wina kuyankhula choncho. Brian ndimalize choncho asabwere Rwanda. Tinaona apa anthu amalankhulira mphuno choncho. Mbuyo. Impunity, imakhala kuti it's impunity. Kuti kamera executive arrogance. Amadzimva kunena kuti afikapo and zimene amafuna kumva zimene wakulankhula, zimene amafuna amafika pene pachapa. Koma taonapo mbuyo anthu akumalankhula modzi thema la choncho, Amalawi kwathamangitsa mboma. It has happened before. So yambaso izizi. So my point is kuti anayankhula a wonderful nkuje tsiku lina. I think amango yankha zimene achakwera adayankhula kunena kuti siti kusuntha mboma. Ndamanena kuti yes, I think ndimene akuzoonera iwowo. Koma adapempha kuti achakwera ndi boma yawo akhale azikukude pa mtima. Azifunsa kuti kodi zimene Amalawi tidawalonjeza mu 2020 fairly, but an honest assessment of themselves. Tapanga deliver. A simple assessment. Okay? Kuliba administration mene malepherera tu muzonse. Zina there are some positives we can see around. Komano akazipanga we pas. So timalize nkhani tifuna tiyambe ina. Munanena za minato iwiri. Komanso ndimafuna muchite comment kuti pakukhanga pali discomfort ndi amumba ku MCP. What is going on? Izizi ndinazoona kuyambira ku convention. I think ife tinanena anthu asanapite ku convention kuti akuluakulu ku convention kukakhala anthu ena akawina ena sakapambana. Muyambiretu kuchira. You must start the healing process even before you go to the convention. So we have seen kuti anthu kuchoka convention anthu sadakhazikisane bwino yadakapondana ya uyusali muneki uyusajani like kuti ukhale more member ukwena ukhale mwina ndi chimpando chachikulu. And it worries me kuti kumaona kuti even as cabinet ministers sitting cabinet ministers osamalankhulana bwino osamakazikana bwino abwana, that is not safe. That is not safe. You just giving a chance kwa anthu adani anu kuti aone kuti onthenya ndizi kuti akumenyeni because mukamakangana nokha a divided army. Matula chikwama bwana. Say that again. Mukamakangana nokha odusa matula chikwama mokuti zimene zikuchitika apa a DPP kaenda yute amasangalala kuti eya nthenya zimene zizi because you don't expect anthu amene muli mboma no say you mean well for your party and your government. Muzipanga differ probably on issues you can easily talk to each other. Sizingatheke kuti nthawi zonse anthu muzinena zofanana.
muli mphamvu nkusiyana kwanuko. Yeah. Kusiyana kuja ndiye kuli mphamvu. Yeah. Oh, banda kunena kuti actually kuti tipangire pano tinapeza nyumba ya head. Zona. Bwanji tikapangire ku nyumba kwa head. Ndipo inu munapita ukaona. Nakaona nyumba ya head. Head anatisegulira head pambala chanda anatisegulira nyumba yawo kuti tipangiremo. Bwanji tipangire pa stage pamene pamapangira vitumbiko mumba. Yes. Bwanji tipangire pano. Takati tukulinga zingapo mpaka tagwiza tapanga pano popanda kunyanyalizana popanda kupanga. Zona. Must always accept kuti anthu ena mabwana ndi maganizo osiyana. Chimene chimavuta ndi chanimakuzani kuti pala anthu ena akamazona ngati kuti iwowo munthu sungasuse. Iwowo ndi iwowo basi. Wina akangoyankhula zosiyana ndi iwowo wadana ndi wina aliyense tithana nawo. Zimene akumanena ivi na vitumbiko mumba kuti ndale zothana. Sungaditero ndithana nawe. Muthana nawe bwanji munthu ndi wambali yanu. Ineyo tikusera mpira mbali mozi nde ino tasina sindane nde inu mufuna kumwesa ino kukuchechani kuti ndisamwete musamwese koma tikusera timu imozi nde chani chimene chocho mutimu muja chief aliyese ndofunikira pa role imene wapasidwa. Striker kamachinya gokipa samadandaula kuti achifa chani nesi ndikuchinya iye akuziwa kufunikira koteteza zigoli pa golo tonse sitingachinye ayi. So kukhala ena achina vitumbiko mumba azipanga zimene akupanga pansi. Ena akunyasidwa nazo zimenezi. Akuva nyunyunyu. Akuvanya? Nyunyunyu. Kuwawida ntima yeye wabwera ndani. It's not even ndani. It's not ndani. Guys, this is an MCP member. This is not the MCP way. This is not the MCP way of doing things. Your MCP way of doing things yabweresa jani. Yes, yabweresa jani. Nde somebody comes with a different thing. Zaka muli ku opposition. Ndiye wina kukuzani kuti teikoza panga sojonjo za masiku ano izi. Za AI iyo kukana artificial intelligence chifukwa kuti umakhulupirira kuti chanzeru ndi chamoyo chokha muchedwa nazo zona ikoli kale kusanabwere mu computer bwino ma typewriters nangati nthaino ndiyo panga so ma typewriters ndi ana kamakuuzani kuti ati bwana there is artificial intelligence. Embrace it. A very honest question nditha kufunsani inu awawa atha kuyankha oro ndunazo kumene ziliko ziyankhe. How many cabinet ministers in the Chakwera administration panopa atopangisa nsonkhano paokha mene wapangira mumbamo? How many adaliye krezo zona ndanga imike kono inu ma ministers mukonde taimika ni kono ndangati abana a rally of this magnitude. Yes, weka ngati nduna ngati wevunipiko mumba the Chilima style of a rally. Yes, the Chilima style of a ambira umaopata mabisala ubiye kwa zao nene jonchi namuva wina wankulu one of the senior guys aku MCP akumanena akuti ena kuganiza kuti amchere mumba kuma primaries kuganiza kwa ena akamuchera mumba kuma primaries apange frustrate akhale magezo ndima independent ena ake ku MCP kuja mutu mwawo ali magezo kuti zimpweteka zoke chipani but also iwala kuti tukamwe malizitse abana mawa inu makhulesa nabwere pano grace ikakhala pa munthu abana mutha kuyesetsa kuti timpondeponde kanku convention amapeza kuti munthu jama dzatsukabe tha batipesesa akuti apange frustrate ndikuuzeni zizi sinuinaona mumba kulankhula ndiyandere bwinaleso opposition but IUTM zipani zotsutsa ka DPP kandi afford you name them bandale amamuyang'ana be munthu winayo mbewu ukamona ngati kuyikwirira mpamene mamera. Ine ndimafuna tikumaliza nkhani imeneyi ndinene kuti ku MCP ko MCP leadership kandi a president Chakwera asamalekerere nkhani wanda ananena kuti apange consolidated power mphamvu zina zimene ziweno khandiyo ena ake akamafuna azatengera kumakathamanga nazo uko mphamvu za Chakwerazo a president zitengeni kale mu office of the president. Yes, mphamvu zonse atina kamaona nyambo yozo iwerabaya kuno zopusira koze nayi chimene ndimafanena kuti Chakwera asamalekerere pali kulekerera Let's go on. Tili ndi 163 days today. Yes. We cannot do business as usual. No. Akutiwa chimene chuchitika. Yes. Waitana kuti kodi chikufu. Yes. Uya kuti sininga mwere madzi. Komanso. Ukafusa yonjija uzichasopereka guidance. Kodanawa akumenyana na modzi. Solution ilandi tigulidwe ziwiri. Tabela zipasana mateni. Mukaseweresa inu kidole chipaseni uyuso asewerese zona ifayo sungama kuseweresa wekhayi mulipo ambiri ananu so find a solution mwala ouyang'anira umalowa m'maso ndamakamba chonchi amati akumpanga no
support Mumba. I said ndinene chonchineyo. Program ya hot current tani napo mbuyo mu kuti amumba atasankha atapita kuleba ola opposition ena amene kuti mafana uyu akuthamanga bwino awachotsa apita ku trade mfana uyu akutani akuthamanga bwino ndibwereze simene ndanena kuti apule mukamaya ananuwa mudzinena kuti kwadi pate material nditiyo national material nditi microphone kuli angapo nditu kamulu kanthu akuluakulu ako MCP ku they are just party materials achakwera panopa kufuna national materials. He needs national votes across the country. That's right, that's so right. akamali pana ndi anthu onena kuti apili yawo ndiyo kuthera pa chipani amalawi kuyako apeza kuti akwayiwala chakwerawo chifukwa cha anthu ena khalidwe nunkha. Mukuonera program ya the hot current program ndi yotentha iyi. Yes. Kuchita chibwana imakuotcha. Yes. Kuchita chibwana ndi tuko zotsupuka. Yes. Taona akabambe achihana ndi amuluzi atupere zithunzi khetekhete inu mpaka mnailo kuti banda mwachiona ichi. Yes. Zithunzi khetekhete chuchitika nchiyani? Ine ndanena siku lina kuti anthu omwe anali anzanga ifeyo pauzathupo pomache ndani wathu ndi uyo. Yes. Anzanga aja ndikuzandisiya ndikumakakhala ndi ndani wanga uja ndekuti ndiziwe kuti sopano wasintha ndekuti ndani ujano ndine. And that should worry me. We have UTM, we have Afford, amene adali abwezi IMCP kutonse. For them kuti azikhalano kuti akumapita tikupita ndi UTF yomwe UTF ndameja idali ndi GPP, it means something is not right. And if you believe kuti olakwa ndiwo inu simunapangepo china chilichonse that frustrated them, then I think you need deliverance. Because there are some things that has frustrated the anthu. Amene akumana kuti you know what? Ifete ntipangeno ubale wina wake. Kuti munthu amene poyamba tapanga naye mbale uja tithane naye. Zona Nde that should worry you. Abale anga ayamba kumakakhala ndi anthu kumagwirizana ndikatuluka andimenya zona. Anthu tipanja anthu enake. Chupa wana pamudzi pano nchiyani? Ndichiyani? Chupa wana pamudzi pano nchiyani? Wina adayimba nyimbo. Adayimba choncho saleta phi. Chupa wana pamudzi pano nchiyani? Ukuyenera kuti uchimvese chimene chinji. Ndipo udziwe kuti pakuyenera kuti ukonze zina ndi zina maubalewa afunikira because 50% plus 1 simasewera achula kuloza loza zawo. Ayi ndamba. Koma let's proceed. Yes. Chupa wana pano chupa wana pamudzi pano. Baba ikufundira ali apatu. Kodi mufuna tije? Chupa wana pamudzi pano nchiyani? Ndi funso limene aliyensa Kalulu mwana. Nyimbo yake nimene? Kalulu mwana. Yes. Pamudzi pano khali opirira. Yes. Ati malize nthawi. Yes. Okay. Manena ndionera kuti kukhulupirirana tikupitako kovuta pali ena zipani zina motivation yawo kupita kwa alliance ndi ndalama. That's right, Just that. Kapena unduna. Akatipatsa ndalamazo ife tipitako. Okay. Challenge masapota apa decide. Zona ndipo alimbikitse masapota. Yes. Kuti mukhale cheru. Aunike bwino kuti akutitengera ku masapota mukhale cheru. Tidanena ife kuti kuitengera haji kunsinje is the easier part. Koma kuyikakamiza kuti imwe madzi pamene umazaziwa kuti haji sukakamiza kumwa madzi. Nthawi yatithera komanso saundi yathu sili bwino kwenikweni. Titenge mawu ano omaliza. Muyimaliza bwanji nkhani madzulo. Amalizira awa bwanji chifukwa awa afuna sanzike. Ayi tatsanziki koma atengeka mawu omaliza ndiye kutsanzika kwawo tibwera. Ineyo mafuna ndimalize nkhani yoyambira timene naije. Naso pa program yathu imene vanga the live broadcast ya rale kunena kuti timu ina iliyonseyo technical panel ina iliyonseyo sumasunga star player pa bench pamene mupita ma finals achikho mumayesetsa kuti player yuna aliyense amene mumandalira akhalepo. MCP paka dali pano ikufunika all the star players akhalepo. Susunga star player banja. Ayi Ngalufuna wina game. Ngaluli kwa chindele mura kusukira chitu. Okay. Ngali technical panel sumuganiza. Okay. So MCP panopa ikufunika unity of purpose. To defend this government. Background ipa situ sizili bwino. They have got a lot kudakonze. Kukangana kusamvase sana kumene kukuchitika kwa MCP sikukwathandizira china chilichonse.
kukungopereka mpata kwa opposition kuti ione kuti Sajeka titakuja ndi mafupa omwe, ndipo funika kuti abwere pamodzi, asiye kusiyana kwawo, aziwe kuti they have a government to defend free advice. Whether you're going to do it or not, if we don't care, as long as itanena. Our opposition aziwe kuti MCP is still in power. Now also akamapanga magwirizano awo akhale asakhala anthu adyera, asakhale anthu aonapo anthu magwirizano ena akulephereka chifukwa chokuti munthu makakamira chachikulu aine nditenga ntchafu nyama simunaphe. Muvomereze kuti kuzibali zinaso za opposition kuti anthu ena adyeranso ntchafu zimakhala ziwiri. Ntchafu zimakhala ziwiri. Leo nyama ijamukapa muzoti ntchafu ndi ziwiri, nonse mulipo 6 yale safuna ntchafu. Mukhale ololelana kuti tipange motene ncholinga chokuti tipange uje. So for me, these elections are going to be very interesting because for the first time tufuna tione kuti maubala inda bwanji 50% plus 1 tipanga bwanji takati tuponya vote kachibwereza zikhala bwanji tili cheru ndisire pamene tikayankhula chonchi simwano ayi ena amakhala ngati amabanika akangondiona ine kubanika akakuona nini kubanika akaona wakubanika osamabanika undisokosera nkulinga utamva zisanzo alinazo tinanena pamene manena za muthalika kodi sada alipo nthawi inake sankamva pano amataka maonera manati bwina tidakamvera padzulo zona ena alinawo mwayi ndakuza kumva kodi mesa kona ngasama atseke kuti asambe tuliracho ngasimesa uyu atamwalira uyu adapita ukwana akaona mavunzuzo ndankauza kuti ambuye Yesu bwanji munditume ineyo ndikauza abale anga kuti anauza ndiwe kuti aliko kale zona so ifeyo sitimabwera panopa chifukwa chokuti tikulimbana ndi munthu. We are privileged kuti timalankhula ndi anthu osiyana-siyana anthu even panopa kuti muone mafoni mu messages amene akubwera ena akutukwana. Abale mukatukwana kodi pa 16 September muzapitirira kutukwana muzakhala mbali. Pakufunika kuzichita re-examine kuti kodi 2020 molalo imene tidali nayo 2020 ndi molalo imene tinayo pano ndiyofanana anthu akhumudwa chifukwa chani ankatuka 2 million amake ndomwewa amatuka 2 million Malawi anikwenda kumsewu ndiye pamene tikumaliza apa mkuku akutsanzika ndayambira kwasanzikira ine ndisabata yatha koma lero li upita kuti anene okhaumya upita kodi mupita kuti anthu akutifusa mupita kuti nanga zoti mupita ku MBC mukupita kutiko mukutani kodi mwana ausiya ntchito tsula olomaliza lero li basi program yomaliza kuti kali ndindero lacha kukhala ali masiku awiri atatu chabwino koma waya program sabweraso ata uzakhala subject siku lina taonapo anthu ati akachoka pano amakapanga zachamba kuti manena kuti uyu adali upite kumene upitako ndi uzikapanga zachamba tizakunena mundimo Jone bankuku wapita ukapanga upite kumene upitako uzikalankhula za chipongwe sitidzakumwera madzi fama uneka ngati kuti anthu amaganiza bwino akhapa program ino akachokapo kuti mamina wawo abweraso nthawi yanji kungochoka kuti nde ukapangeza mamina kumene kupitako nde tizabwera pano zauze ti pankuku pacha ndi njoka lusi ndiye kuti kunena kuti upite kumene upitako ndiye uzikalankhula zopusa kuti samale siudzamwa madzi. On a very serious note, ine nene chilungamo chenicheni magazi nuyo kuphatikizapo Bambo Chunga and the whole team imene yakhale kumathandizira the technical team ndi gulu limodzi limene lili ndidzalisowe kwambiri pa ntchito yomalankhulira pa zinthu zimene zikuchitika mdziko munomo. Funso lakuti mupita kuti kodi nanga chikufuna kuyankha nchani ine kumene ndikupita ndikhupe masiku awiri atatu akubwerawa mudziwa kuti apa nkuku aja apita uku koma chita zotumikira dziko la Malawi.